Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé de, tonzim ibá loire baza asé de, endilla tinnán hásá hásí hóbor loire agi onoralla buli báinol. Toi aziya tarík óilde 26 tarík May 2026, aziya din óilde mongolbar. Toi ekká gorí ore fissam ki óiye goi, yiántu dui tin din ekká zamela accílam, yiánolla buli ore, onoralla hóbor tobor tuli no fari. Háir, incállah, añára sida cúru goríyum. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde zibá niki Rohingyar tonzim ARSA asé de asé, ARSA torfóttu endilla sair sábba ola ekkán statement nelaiyé. Toi beci de lamba kaháni buijjó niya, ín bekkún no hoiyóre kúlasa hokkán hotá hoiyúm. Toi zibá niki Forty-Five Rights hoiyóre uggwá dalal organization asé de asé. Íbar torfóttu Rohingyar zibá niki tonzim ARSAr zibá niki leader Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, íba war criminal hoiyóre íballa mani endilla arrest warrant nelaibálla buli ore ICC re dorhás goijjé de, yiánor mukhalef, yiánore mani muzammot gorí ore endilla ARSAr torfóttu statement nelai deri mouzu óilde. Toi statement ínottú foila cúruttu ziyán niki hotá asé, yián óilde, ARSAr torfóttu hotá yiánore muzammot goijjé de kiyán hoilé Forty-Five Rights or torfóttu Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfor mukhalef endilla ICC r hañsé ziyán niki arrest warrant olla buli ore dorhás goijjé de asé, yiánore inkar muzammot goijjé, yáni Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé, íba arrest warrant or layek no, bari mazé hoitó sailé íba bekusur. Ar dusra hotá óilde ARSA hoódde party íba mani kaim óiye de wujudor mazé aiccé de 2016 mazé, lekin Rohingya koum zibá asé íba zulum hái hái raidde beci deri foijjonto, buijjó niya? Rohingya koumor uore hoto kisímor zulum ókkol e Mog Borma loi miliyóre goijjé, onora miliyóre goijjé hoi faro. Rohingya koumore kotole am goijjé, Rohingyar fara furat diyé, Rohingyar gór furat diyé, Rohingya koumore lorasora goittó no de, Rohingya koumor hókottu mahárum goijjé, citizen zibá asé, hók íba asé, hári loi felaiyé, Rohingyar maiyafuaindóre burai goijjé, aró hotor oilla goijjé, onora ín hoi faro. Yar baade 2012 ttu dóra dóri ore zin niki mamala óiye de asé, yar baade Rohingya koumor uore sai siti ore zulum zibá asé de asé, íba aró beci barai di felaiyé. Toi 2012 ttu dóra dóri zin niki aró barai goitté, goitté, goitté 2016 mazé ARSA hoódde party íba endilla wujudor mazé aiccé Rohingya koumor fúañti miliyóre. Buijjó niya? Toi yar baade endilla aró hoiyé de, ARSAr torfóttu hotá yiánore clear gorédde, ARSA ye zin niki fight, lorai gorédde asé, ín óilde endilla ekkán sira gorí ore dec banon no, yáni Bormar decor mazé boóuttan negeri state dhoilla bodoilla asé, onora hoi faro. Toi Arkan hoódde ziyán niki yáto Rakhine Prince ziyán niki asé de asé, yiánore sira gorí Rohingyalla lom en hoiyóre no. Toi ítara lorai gorédde sirif ek lombor mazé Rohingya koum zibá asé de asé, íbare zulumottu bason. Buijjó niya? Yar baade Rohingya koumor zin niki safety security asé, yar baade Rohingya koumor ziyán niki hók right asé de asé, yiánore wapes fon. Ebe asan zubanor mazé hoitó sadden hoilé Rohingya koumottu ziyán hók hári loi felaiyé de asé, yián wapes aní don. Bormar decor mazé oinno oinno koume zendilla niki hók loiyóre, right loiyóre zindigi guzarer, endilla gorí guzaron, mani sira gorí ore dec banon no óibo. Toi yar baade aró hotá yián hoiyé de ARSAr torfóttu, zibá niki Forty-Five Rights or torfóttu report nelaiyé de asé, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore arrest goríbolla buli ore ICC r hañsé dorhás goijjé. Yáni Mer 19 tarikor din zibá niki HRW r torfóttu Mog bagi ókkole Busidongor Foyasrir mazé zin niki kotole am goijjé de asé, inor babote zin niki HRW r torfóttu report nelaiyé de asé, report nelonor zoriya fura duniyar international media mazé bekkúne zani faijjé de ki Mog bagi hoódde íba hoto boro zalem, ítara hondilla gorí Rohingya koumore zulum goijjé de ín. Toi ei hísafe Mog bagir zibá niki dalal organization Forty-Five Rights asé de asé, íbaye duniyar nozorore firai felaibolla, duniyar nozor Mog bagittu firaiyore Rohingyar zibá niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íbare ekká firibolla buli ore goijjé de sirif nakkotor mazé hotá óilde endilla. Buijjó niya? Toi yar baade aró ARSAr torfóttu sual gorédde riya yáto, zibá niki Forty-Five Rights asé de asé, íbar nozdikor mazé zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist asé de asé, íba óilde uggwá bála party, sóiyi party íba. Buijjó né? Íbaye Rohingya koumoré hoto kisimor zulum goijjé, kotol am goijjé, Rohingya koumoré hókkottú mahárum goijjé, ki ki gorér onorá hoi faro. Yar baade yó 1.5 lakor uore Rohingya koumottú dec sáriyoré oinno decór mazé zaga hoijjé, oinno zagat zaga hoijjé, 2024 ottú dóra dóri already iín hoi faro. Yar baade yó foribar aitó nozdikor mazé Mog bagi hoódde íba uggúa sóiyi fati, bála fati, endilla hoódde eriya, buijjó né? Toi yar baade ARSA torfóttu aró hoódde, endilla ARSA hoódde fati zibá asé dé asé, íba endilla honó kisimor crime, buijjó niya, endilla zalimi hámla ókkol ziín niki asé, yáto awam pablik ókkolóre marfit gorá, zulum gorá, dhoilla bodhoilla zeto kisimor asé, mani asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé ítarar uore ziín niki noiya tuhumot lagaiyé dé asé, íin bekkún neelonor wajá óilde, mani, ARSAr mani ziyán imej asé dé asé, sáf nam asé dé asé, yíanoré duniyar muúntu hóraf gorón. Mani, zibá niki foñsara fati, Mog bagi, Mog zalim ókkol asé dé asé, ítararé bála banai, burauwáre bála banai, bálauwáre bura banon, asán zubanor mazé hoitó sailé endilla. Tobe ene lentu hokkán hotá bái highlight goijjé dé, sairgán statement ottu aró lamba asé. Toi yar baade endilla aró Bangladesh Rohingya refugee camp ottu endilla házar házar Rohingya maiyafuain, morotfuain, hoccá, bura, alem, ulama, maiyafuain, boinain ókkol óite endilla rastar mazé neeli baade banner ókkol dóri dóri onorá eçé, video mazé photo dekó diya. E endilla ókkol dóri dóri duniyar hañsé, Bangladecor hókumotor hañsé ítara mani, ziín niki Fortify Rights or torfóttu endilla noiya ziín niki statement report neelaiyé dé asé, iínoré muzammot goijjé, ítara inkar goijjé. Toi zibá niki ARSA hoódde fati zibá asé dé asé, íba Rohingya nozdikor mazé hóraf fati noó, ar íbaye honó kisimor crime nogoré, Háfez Ataullah hoódde íba bekosur. Yar baade ar ítara endilla mani ki nohó, ARSA hoódde fati íbaye honíkkáre zulum goríbolla bóliyoré dhoilla bodhoilla ziín niki ítara tuhumot lagaiyé dé asé Fortify Rights or torfóttu, íin goríbolla noó. Te ARSA hoódde fati íbaye endilla Rohingya koumoré zalem ókkolor zulumottú basaibólla bóliyoré ítara uiththé dé hoiyóre ítara video inor mazé hoiyé dé asé. Ar Rohingya koumoré endilla hókkottú mahárum gorí baade 1942 ttú dóra dóriyoré lagatar mazé zulum gorár mazé accíl, Rohingya koum zulum háar mazé accíl. Toi ítarar torfóttu aró hoiyé dé endilla 1942 ttú dóra dóriyoré lagatar ziín niki zulum goijjé dé eçé, ziín niki bicí bodda bodda etihasi din, mani bosór boinnil Rohingya koumor bútore 1972 or mazé, 1992 or mazé, 2012, 2016, 2017, iínor mazé e Mog Borma zalem ókkole Rohingya koumoré endilla goríyoré zulum goijjé, ze zulumor zoriya Rohingya koum de becá becí zane moijjé de, moijjé endilla nizor dec sáriyoré oinno decór mazé zaga foijjé de yíano hoiyé bái ítara, buijjó né? Toi Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi zibá niki asé dé asé, íba 2016 or mazé aiyóre íba Rohingya koumoré ziín niki zulum ókkol gorédde asé, zulumottú basaibólla bóliyoré uiththé dé, lekin Rohingya koumor etihas zodi kúli saá dé hoilé, 1942 ottú dóra dóriyoré onorár uottú hoiyí fán, 1972, 1992, 2012, 2016, buijjó né, e thaimor mazé honó ARSA no accíl. Te háir, yar baade aró ARSA torfóttu, mani, sorry, Fortify Rights or torfóttu ziín niki giya goijjé dé tuhumot lagaiyé dé asé, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi yáto ARSAre, iínoré Rohingya koume mani muzammot goijjé, inkar goijjé, iín sóiyi noóibo. Te ítara Fortify Rights hoódde íbaye duniyaré dúka dibolla bóliyoré. Yar baade aró sáñte sáñte ítara Ingirazir mazé Free Abu Ammar Jununi hoi hoiyóre ítara endilla slogan ókkol endilla lagaiyé dé, endilla video ókkolor zoriya fúna giyé. Te yar baade aró endilla ziín niki international community ókkol ziín niki asé dé asé, ítararé Rohingya koumor uore ziín niki zulum ókkol soillé dé asé, soledde asé, iínor uore yó diyan dibolla bóliyoré hoiyé dé, endilla ítara Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé dé hotá fe zana giyé. Te yar baade aró Rohingya ókkolor torfóttu hotá yíano hoiyé dé zuru diyoré endilla ziín niki political game kéladde asé, buijjó niya? Yar baade noiya tuhumot lagadde asé, Rohingya koumoré yáto Rohingyar hátiyar dóriyaré, iínoré bondó goríbolla, ziín niki noiya propaganda soladde asé, iínoré bondó goríbolla, yar baade ziín niki sóiyi right hók asé dé asé, asól hákikotor uzu nozor lagaibólla bóliyoré Rohingya ókkolor torfóttu endilla zur di diyoré endilla duniyar hañsé dorhás goijjé dé motafe zana giyé. Toi yar baade ahéri hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladec adde Bormar bordari elakar mazé Bangladecitta tinnó hañsé hañsé Camma ókkolor main bumor mazé théng foriyóre mara giyé hoódde endilla zana giyé, solodde Me macór 24 tarikor din, Bangladec adde Bormar bordari elakar mazé ziyán niki Naikkensori Gundum hoódde asé eriya, buijjó né, yíanor mazé. Toi ziín niki tinnúa sammúa mori giyé goi hoódde asé, main búa mazé théng fori óre, ekzonor boic óilde 44 bosór, ar ekzonor boic óilde 47 bosór, ar ekzonor boic óilde 45 bosór, buijjó niya? Toi ítara murár mazé endilla mani ki nohó ham horos goittó giyé dé mani kela baganot ne hoçé giyé hoódde endilla zagar mazé Bormá edde Bangladecór bordari elakar mazé eçé main bum bua goráiye dé, main bumor mazé théng foronor zoriya main bum fúçi óre, toi ítara mani ki nohó, mori giyé goi hoódde riya. Toi Bangladec border guard fulicor torfóttu hoódde, Bangladecór BGB torfóttu diyan di saddén hoilé zaga inor mazé beci deri foijjonto endilla main bum ókkolor hótara ókkol soledde. Ziín niki endilla Bangladecór BGB r tahkikat motafe ek thaimor mazé Bormar militariye lagail main bum eçé, yar baade abar Mog bagi ókkole lagaiyé main bum ókkol. Ziínor zoriya niki endilla awam pablik ókkol Bormar decitta edde Bangladecitta miyai zoiyóre more. Ar ítara ziín niki especially Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, ítara main bum bua goronor erada óilde ziín niki Rohingyar hátiyar dóre party ókkol asé dé asé, mani ítarare mani main bumor mazé théng fori óre mori zogói dhoilla borilla endilla ariya, buijjó né? Lekin inor mazé awam pablik benuksan ódde. Toi yar baade Bangladecór hókumotor torfóttu endilla inor uore tahkikat investigation gorér ar zaga ziín niki main bum ókkol bua gorér, ziínor mazé awam pablik ókkol moredde asé, inor yó saf goríbolla buli óre kucíc gorér, kiyólla ze zagar mazé awam pablik ókkol beci beci dhorot hófor mazé asé, en hoiyóre hoiyé. Toi ehón, ziín niki main bum bua goráiye dé asé, yiánor babote hoitó saddén hoilé, inore kessúye Borma, Mogor media ókkole endilla mani Rohingyar hátiyar dóre party asé dé ARSA r uore tuli dedde dahá zar. Lekin ze zagar mazé mamala óiye dé asé, yiánor mazé kessú Bangladecitta media ókkol zaiyóre, ítara ziín niki hañdidde asé, sammúa ókkolor family ókkol, ítara hañdi hañdiyóre Mog bagi bua goráiye endilla hoódde dahá zar. Ar kessúye endilla mani ki nohó Rohingyar hátiyar dóre iyóre tuli dedde dahá zar. Yar baade ar dhíkkattú saddén hoódde hoilé, ze sammúa ókkole eçé main bumor mazé théng fori óre moijjé dé asé, ítara ódode Mog bagi loiyóre milaiya. Onora saiyó, Mog bagir mazé ziín niki góli óre Bangladecór sammúa ókkol beca beci asé, Mog bagir mazé góille dé, ham goré dé, ódode Rohingya koumore zulum goré dé. Ar ítara thaime thaime ARSA r fiça há dén hoilé kobi kobar ARSA ye zolo zinta dóijjil dé, maijjil dé endilla uddú asé, Mog bagir gáñthir mazé lorai goijjil dé eçé. Ar kessúye mair bordac gorí no fari, hátiyar só Bangladecór kule dagoi dé eçé, Bangladecór BGB ye dóijje dé asé, ar kessú sammúa ókkole sida Bangladecór hókumotor hañsé hátiyar só dóra diyé dé endilla uddú asé uwa. Buijjó né? Te háir, hóbor óilde azi eddur, lamba giyé goi, inol duair goriba. Assalamu alaikum.